Bless his name and lift him up. Praise God, he's coming back again. He's coming back again. Yes, he's coming back again. Hey, yeah. Glory, hallelujah. Bless his name and lift him up. Praise God, he's coming back again. He told us not to worry, but let me go away. And while he has a way, he will bring us a blessing. And when the time is right, he'll look for morning, noon, or night. But when he comes back, he's gonna take us back. Everybody sing, he's coming back again. He's coming back. Yes, he's coming back again. Hey, yeah. Glory, hallelujah. Bless his name and lift him up. Praise God, he's coming back again. Everybody sing, he's coming back again. Yes, he's coming back. Yes, he's coming back again. Hey, yeah. Glory, hallelujah. Bless his name and lift him up. Praise God, he's coming back again. Praise God, he's coming back again. Praise God, he's coming back again. Halleluiah. Sau fate bi ia ai lo tatou watua I le nei tai au. Le lofa ma le anga le lei o le tua wa lai o na tatou maua le nei tai au fou. Pila mo le tala le salamu o tā vita fa mai tā vita. O le na wha maloloina o tatou mai umalapa. O le na wha ola ina mai lo wola mai le tuunga mau. Le suafa lea le na alaina e manava I le nei tai au.
e maua le ola I le nei tae au whawhelua I la I le suafa le I le nei tae au fau. I le lofa ma le anga le lei o le atua o to e maua ai le nei tae au I whangunga le lei. Ma le matanga o fie o le atua I le nei tae au. O pa ia lava ma malu o lo tātou o tunu. Nunu atu whaatini o tau sala. A o le pa ia o le atua. O le pa ia le sili o na tātou amana ia. Ma tātou biloa. A wā o lea na whaola mai oe le atua mai le tunga mau le nei tae au fau. Tātou te leo mafuta ma le tamao le fale ma le tinao le fale. E meise le sunga le sui te tai. Ai whaatalofa le suafa manu malo le nei tae au fau o le atua. Whaatalofa fo I se tamā o se tina. Le ngata I leo le whanau. Wa tātou mafuta whaatasi le nei tae au. I le alofa ma le anga le lei o le atua lea. Ai tātou te lei whawhei loa I le mamalu o le atua I le nei tae au. Whai mai tā vita. Whasanga e o mata I maunga. E o mai ai lo ufe soani. O lo ufe soani mai ai o valea. O le na whaia le langi a toa ma le lalo langi. O le suafa lea tātou te whawhei loa I le nei tae au. Pei lava o na whai atu o pa ia lava o lo tātou atu nu atu whaatini o tau sala. Ai mai pa ia tātou te whawhei loa I ai le nei tae au. Tātou a ngai atu a o ili mai fua I le nei tae au e whawhei loa I ai. Suafa ma malu o lo tātou atua. O na tātou tu rai le nei tae au ma le whaaloalo ma le anganga whaafetai le atua I le nei tae au. Halleluiah. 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 Ia o e tamā. O le no foali ma malu o le atua o lo ifo ai toia ina e lua se pulu ma le wha. O mea ola e wha. Ma le mano a ngelu o lo whapa uma ifo le no foali. Ma whape ane. E ia le atua e whaavavau. E whaavavau lapa oe le atua. Halleluiah. Halleluiah. King of kings, you alone are worthy. O mai o le leo ma moe le lei. La tui na mai o le leo ma moe le lei o lo na ola. O ma moe nuko le whaai le lei. O mai o lo tātou atua e ma manu ai lo tātou.
mawhai o na tātou woloa. Tātou te whawhenua I le pule le sauninga I le nei tae awa e ala I le o nā nganga whai. E a pio mai, e mamalu ai, ka tātou tā whai I Halleluiah. Mātou te manao pia oi totonu la mātou tāpua inga I te nei tai au. A pio mai oi a nganga paia. Tai oi I le nei tai au. A patai lau a pio le nei tai au I le manuia. Se ia iu poi le mātou tāpua inga I le nei tai au po. I le manuia. Poi leo le mi inga ia te oi I le nei tai au po. Halleluiah, Halleluiah, Halleluiah. Cast me not away. Hallelujah, we praise your wonderful name, Jesus. We acknowledge your presence and restore the joy of salvation, so that I may worship you. Cast me not away. Please don't take your spirit. Yes, I want to acknowledge him for he is a faithful God, he's a loving God. Yes, Lord. Yes, Father. Come on, sing it again. Who's got 12 Samoan? Let's sing it in our mother language. Yes, Father. We thank you, mighty God. Let's sing it again. Who's your 12 Samoan?
Yes, hallelujah. We thank you, dear Holy Spirit, first of all. We thank you for the gift of life, Lord Father. Father, we thank you so much, Father. Father, we Lord Father, the body of Christ are healed, Lord Father, because of your name, Father. We thank you for your grace. We thank you for your mercy. We thank you for your love. We thank you for the sacrifice that you have done on the cross, Lord Father. Thank you for giving your one and only Son, Jesus Christ, Lord Father. Thank you for your provision, Lord Father. Thank you, Lord Father. We thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. So you should try Faitau. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Give him all the praises, glory, honor, and praise, Father. Hallelujah. Yes, for we are free because of the blood of Jesus. Come on now. All around. Come on. Everywhere I look, your love is all around. Yes, I see your love. All around. All around. Everywhere I look, your love is all around. Come on, all around. All around. Everywhere I look, your love is all around. Come on now. All around. Everywhere I look, your love is all around. Shiva. Hallelujah. Praise the mighty name of Jesus, the one and only name. Come on now. All around me. All around. Everywhere I look, your love is all around. All around. Everywhere I look, your love is all around. Come on, Shiva. Let the nation see. Let the people. Come on, let me hear you scream hallelujah. Praise the name of Jesus. Let your kingdom come. Pour your spirit out. Come on now. Let me hear you one more time now. Let the nation see. Let the people. Come on, church. Come on, let me hear you scream hallelujah. Let your kingdom come. Pour your spirit out. Come on, manifest your love now. Manifest your Manifest your love. hallelujah. Manifest your love. All around there. All around. Come on. Everywhere I look, your love is all around. All around me. All around. Come on, every nation. Every nation. Shiva. Let the nation see. Come on, everybody scream it. Shout to the Lord. Praise the mighty name of Jesus. Let your kingdom come. Pour your spirit out. Come on, one more time. Let the nation sing. Come on. Let the nation see. Let the people shout. Come on, praise the mighty name of Jesus. Let your kingdom come. Pour your spirit out. Let's manifest the name of Jesus. Manifest your love. Manifest your love. All around me. All around. Everywhere I look, your love is all around. All around. Everywhere
Hallelujah. Come on, give him a shout of praise. Give him a shout of praise. Hallelujah. My soul does magnify the Lord. Come on. Every day your praises will be on our lips, Lord Father. We magnify you. Come on, team. My soul does magnify the Lord, And my spirit praise His name. even death now. Even death could not hold Him captive. Even in the grave, He is Lord. Yes, Father. Even death Come on now. could not hold Him captive. Even in the grave, Yes, he's still Lord. He is Lord. Soul My soul does magnify the Lord, and my spirit and my spirit praise His name. even death could not hold Even you. death could not hold Him captive. Even in the grave, Yes. He Come on. is Lord. Let's testify now. Even death Come on now. could not hold Him captive. Even in the grave, Yes, you are still Lord. He is Lord. I feel like running, Come on, run it. skipping, Yes, sir. praise the Lord Come on, church. for what He has done for me. He has set Come on now. I feel like running. Skip it. skipping, Praise the Lord. praise the Lord for what He has done. Come on. I feel like running. Come on, let's run it. I feel like Come on. Come on, you're to sound like oh, yes, sir. praise the Lord Oh, I tell for what He has done for me. He has set my spirit. My I spirit feel like running. praise the Lord for what He has done Come on now. for me. Let me stop you right there. Let me stop you right there. And let me testify how God good is God. Come on now, stop. What the Lord has done for me. He healed my body, saved my soul. Yes, baptize me. With the Holy Come on now. Stop. Let me stop you one more time. What the Lord has I want to testify today. Stop and let me tell you what the Lord has done. Come on and stop now. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. He healed my body, saved my soul. Baptize me with the Holy Ghost. Come on now. Stop and let me tell you Yes. what the Lord has Let's receive the blessed hand. All around me. all around me. I can feel I it. can feel it. It's a lot of rain. Right on Jesus. Right on Jesus. We need more rain Until love. until we are wet, until we are strong. Come on, it's raining. It's raining. Come on, team. All around me, I can feel I it. can feel it. It's a lot of rain. Right on Jesus. Right on Jesus. We send more rain Until love. until we are wet, until we are strong. Yes. Until we are wet, until we are strong. Come on now. Until we are wet, wet, wet. Soak, soak, soak. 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 Come on, let it rain. Rain on me, Let it rain, Lord. rain on me, Yes, Father. rain on me. Oh Lord, Come on now. I need the rain. rain on me, Let it rain, Father. rain on me, It is all yours, Lord. rain on me. Oh Lord, I feel the rain. I feel the rain. Yes, our I Lord. feel the rain. We need the rain. I feel the rain. I need the rain. I feel the rain. I need the rain. We need the rain. Yes, we do. We need the rain.
Church, in fact, we do. We need the glory. Come on now. Yes, sir. Yes, sir. Come on. We need the rain. Come on. We need the rain. Yes, we need the rain. We need the rain. Until we are in the light. Give him a shout of praise. Give him a shout of praise, Lord. Hallelujah. Church, I want to tell you, if God is for us, who can be against us? Your God is fighting your battle. Come on. Yes, hallelujah. The devil has been defeated, for you are being set free. Come on. Come on in. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated. When we were shouting, God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, come on, pick it up. enemies defeated. Let's go again, team. And we were shouting. Come on, we're gonna shout, shout. God is fighting For us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, come on, one more time. enemies defeated. Yes, and we were shouting. Come on, go, go. My God is fighting. Fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name Come on, of one more time. Jesus, enemies defeated. Yes, church, you better believe that. Come on, God is fighting for us, Pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated. and we were Shouting out, hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Father. We will sing of your praises. We will sing of your praises. For you deserve the praises, Lord Father. Hallelujah, Lord. Oh, yes, Father. As we come into your holies of holies. Hallelujah, Galatia. Oh, hallelujah, the Lord is in this place. Come on. We give you all. Yes, sir. Come on. We give you all. Hallelujah. Yes, Father. Yes, Lord. There's no other God like you. There's no other God that we would worship. We give you all the glory. Hallelujah. Woo. Yes, Father. All glory. We worship you. Hallelujah, Father. You alone, Lord. You are worthy. Come on, lift your voices and sing it in one accord. We give you all. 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 We worship you. Come on, lift your instruments. Let's give him all the praises. Come on, sing it one more time. Hallelujah. Yes, Father, you deserve the glory. Hallelujah. Yes, Father. You are worthy. Oh, yes, Jesus. We give you all. We give you all. We give you all.
Sing it from the bottom of your heart. Now sing him a new song. Hallelujah. We praise your wonderful name, Lord. Glory God. Holy, holy, holy. Holy, holy. We praise you, Lord. There's no other God like you. There's no other God like you, Lord. There's no other God like you, Lord. There's no other God like you, Lord. Hallelujah. Come on, sing a new song to him. He deserves all the praises. Yes, you are Lord. Go shake the rebebe. Ukorababayanda rababa. Holy, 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 holy. Worthy. Go shake the rebebe. Hallelujah. Come on, church. Let's sing it with one according. Hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you wrong, we give you wrong, we give you wrong. Yes, Father. Hallelujah. Glory. We worship you alone. Hallelujah. You are worthy to be praised. Yes, Daddy. Yes. Oh, koromu iketereme meshikia naya mama. Uko korababa ikia naya mama. Ekereme meshikia kemoyono mama mama. Holy, holy is it. Hallelujah. Hallelujah. Daddy, there is no one else like you, Daddy. I'm a father. My yellow father, they tire. I told you my little Tomawalalo. I told you my molly molly at Yati Oileving. Oh, I Fale oil mato to Oileving. Why says you when we know, Lord Father, we got the creator of all things, Lord Father. You've shown your power, Lord Father, through Egypt, Lord Father. For yellow mama, lumalo malo, silomato tamao. Oi only a Taua at the Taua living on our few and Fale living on mato tamao. Daddy, you deserve all the glory, honor, and all the praises, Lord Father. Your praises we will sing of it, Lord Father, each day, Lord Father. For every knee, every tongue will confess that you are Lord, Lord Father. Everyone will sing of your praises. We will sing this song, Lord Father, to glorify you, Daddy, and to praise you, Abba Father. I saw the Lord seated on his throne. He was clothed in glory,
angels circled around him, and they cried. I saw the Lord seated on his throne. Seated on his throne. He was clothed in glory. He was clothed in glory. Exalted high. Exalted high. And the train of his robe
Fale nei, tuna tua i le fe'au. Wale whaamawhanaina o le Kalatia. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Father. Toma, mato te vi ia oe, mato te whapaleina oe, no mato atu e le viinga. O mea fo'i o totonu ia tea. Whapeona vi ia I lau feel, Lord Father. Lord Father, as we sing this song from the bottom of our heart, Father, thank you, Jesus. Sia tata tulai mai le nei taia. Ava peona usina tule nei pensel. Yes, Father.
Yes, Lord. Macho chamalo vinga le nalo macho chamama le chaelo macho locho lo macho. Va beona fa pale ina oilo macho watua. Va beona fa la ei oi pulu pulu ai oilo macho tua. Va popo lo macho chamale vinga angelu to ina luz fuma fa manu e fa lo va beona lacho alla langa ile asso male asso. E pa ia oi le tuo sapota. E pa ia oi le tuo sapota. Lord Father, you are the everlasting God. You deserve all the glory, all the honor and praises, Lord Father. Thank you, dear Holy Spirit, for your presence this morning. We love you, we adore you. In the mighty name of Jesus. Amen. Thank you, Jesus. Alala mai lalo Faitau. O te toe alanga atu whape pati au ao lo iai ngaka paia il mene. Halleluiah. Au e te sau whasamba noa i le tai ao nei. Amen. A o mai loi tatou whainga tauranga. Se tatou ata ma oli ma fia. Ai se a. E lale whai mariko ingo malaki. Ai fia manguia a. Kofo mai na. Amene. Ai lor mena te wha malosi e te oile tauranga. O tauranga ma mea alofa. Se vanga na ai le se furu ai. O te tonu se furu ai o le mea e te tau ana whai e le tau wha marusia o e le tangata paia. O e malamalama. Amene. Ai o te whetu i e te oe ai whaia. So le e oli alo roto. Ai se a langa leo e invest i le malo le atua. Amene. Awala te wha tamala di se furu ai. Awa ina e ala mai ai o manuia i te leiloa. E te wa ai e wha i loa mai fo i le atua mea lilo ia te oe. Leanga o mea ia o whamea o taulanga o sauninga i pa ia. Amene. E alu nei tae au ma te uro roto. Ai o te whamalosi a te oe le e Peru i whainga taulanga. Amene. Mana tua whai mai a e Peru. Ale ai se whātua sua. E le fia mai le atua. Amene. So le ala tai ala ne o tau mori atu te o le ki na o whamanianga. O le ki o le whātua tua. Nothing we can do without faith. Ai ata ofi mau e oe le whātua tua. O na e mata le i whamanianga e sasaa mai e le atua. Amene. O lo tutu o tu i. O se wha mao ninga o wha manuianga o le atua i atea. Te re tala atu ni mea o wha peo o maua le ai. O le te lele o le atua tātou te au auna ai. Amene. Ai ate oe la wha tua tua. O le ki na le ua watu ia o le taone te tala ai manuia. Whai mai e Peru. Ale ai fo se wha tua tua. E le fia mai le atua. Amen. So that's the key. O le ki ranga na e ke mana o e taofi mau o pe lo rima. Amen. Ai alu ai nga nei tai ao. Thank you Lord fa fetai le atua le ki wa au mai. O le mea pisili mana ia fa mai ta. Ai ate o le fa tua. Soli. O le mea na ave o la ina i e noka. Ona o lona whātua tua. A e mana ola e le o se pala i lotino. Yeah. Try to be e noa. Amen. Ia e sa vali ma le whātua tua e whāpei o to ino e noka. Na ave o la ina. Amen. O le kila na neita e ao. Mai lo whātua tua. A tātou whaia fo, tātou te whaia
ma le loto whaafetai. Ai sea. Ia o ia tai tau manatu mai le li iona manuia. Lai te le tangata whaalea nganga e manuia ai. A leo moli ma watu le nei tai au. O tala lea e pe. Ia iai le whatu o tua. O le tasi o lai lafo ma le iloa. Amene. Ai o te whai o tite oi. Whai ma le mautinoa o mea. Ai a mautinoa loi lo loto. Na e vai le siva mai o manuia. E o matu le manuia, sau le manuia. E o foi lo loto. A tonu ra foi tau te alala mai na. E ise fa manuianga na malingi e lo i mata o stasi. Ai sea. O le mata o tia lea o le atua. A fai lau foa i le tai aone. Fai mai lo loto whaafitai. Fai mai le loto o oio le tangata mata mau. Amene. Ia la tai natu ele. Ai tūlai mai. Lafo lau teu tusi. Mai ata i te tangana o watu. A fio ia manuia. Au fai ngā rewa. Siva pea e. Langona le anganga po ia o manuia atu. Halleluiah. Ele tau fia oi me lelei. Coming to this island. See Jesus, see Him lifted higher. Revival coming to this island. Amen. Hallelujah. See Jesus, see Him lifted higher. Come on, team. Hallelujah. Hosanna to the King. Come on and celebrate. This is the day. Come with an offering of praise as we lift Him up. Takasa wa oli le atua. Amen. Hallelujah. Coming to this island. Sing. See Him lifted higher. Silu olima. Amen. Lift up your hands. Come on and dance. Lift it up. Bati. Sean, Bati. Pati e wao ile tua. Te ofo ya te oi. Te ola ufo mai ile tayo. Come on, team. Coming to this island. See Jesus, see Him lifted higher. See Him lifted higher. See Him lifted higher. Hallelujah. Thank you, Daddy. Faafetai sama nei tayo. O matou o foi natu nei taulanga e uruma. Fai ma vai ma lima o lam ngā luenga. Matou talo foi le tua. Ia fa pa ia le nei taulanga. Fa ma maina ma ia anga le ye la lufina. Ma li lufina ngalo se meo o matou maua. This is our value. Pau ta mau ainga o matou maua le rie. So ni mai o matou mafau fa tinoina. Ngā luenga I vi ai la o fio. E matou fa pei o le tina. O mea uma sai a te ia. Na ia foa. Matou te talo. E fa pena matou fa inga tauranga nei tai au.
Ia fo ia tu le vina fa manuia I lau ekalesia. Fa manuia I ainga taitasi. Nai whanau. Mas fo se o wase si mai nei tai o fa manuia lau fio. Marto mantua le li la wauna le alava le tiu te olo tu la ia le tai ao. Talo I fa manuia I ate ia lau fa unga. From his head mai lona tu moa I o I lofi ona vai fa uina la wona anga lewi to ngol ma tong maftanga so fa o Iesu vala au mo le tuai Halleluiah. Tatou o mase tasi o vaenga Taua o le tapuainga. O le whamanatuina o le maliu, ma le toetu man malo Iesu Keriso, ma le oti, ma le tuunga mau. Atonu wa silafia, ma we malamalama lei, le nei sauninga. Ale o onga Iesu yona soo, ia fai pea aso uma e fa pe na no to ai ai ma finu ai ia to fa manatu ai le maliu o le o Iesu Keriso se ia o lona to e afio mai ai sia ina ia fai ma fa manatu ngai le tangata le ngaluenga mai ai a safatino lo tatou faola fa malo sititi maltu se kolose mua Fo peluas fu maleo no maluas fu malfitu. Foi malta la Paulo ia Kolose. Kolose. O le mea lilo sanatia. Ia unga tangata matupulanga o mawai. Wa faalia mai lele atua I ona tangata pa ia. Luas fu malfitu. Kolose. Wa fina ngalo le atua ina ia faalia le sili malelelei o le mea lilo o loo inu ese o Keriso lea o loo iate autou o le wha moe I le manuia. Whamarika la Paulo ia Kolose e whai upu le nusu malfitu. Kolose wa fina ngalo le atua ina ia whai loa mai ia I tatou le sili o le lelei o le mea lilo lea o ai o Iesu Keriso, o loo inu ese, o ia o le wha moe le ola. Langa le kalangoa Paulo malona mauti noa. Aisea, whanonga fwere kau kingo ngā Paulo le Kalatia lo nta upu elua sifuru. Wa whasa taroina whatasi ma ua ma Keriso, ai whai mailangala e le o toi ola. Au Keriso. Wa ola I totonu ia tea. Le ala wingo le wha matalanga, le o ye Paulo Kolose, ina ia malamalama Kolose. Le mea lilo le sanatia. Wa faalia mai, ma ua maliu, ma toi soifua man maloa iai. O ia avesea le oti, o ia avesea le polonga, o ia avesea le malaya, ma fetu yo tatou lunga, a o ia maya ia I tatou manuia, ma le ola e whavavau. Le mafuanga lea, na talia ai, ma o talia Iesu Keriso. A whaila ua kingo Paulo, wa le o toi ola au. A Keriso, ua ola I totonu ia te ia. O le tau tinonga fo ina tangata Kerisiano. Aisea, inga ia ta malama. I le alofa ma le angale leo le atua, le anga le mea lilo sana atia ia Israel. A lea ua whaalia ingo ese. Amene. A le tala noa I fo I Paulo ia Roma lo mta upe sumartasi. Fai mai tau te leilo ea. No ese o tau o la o live vau. Awa ngau sia la o live lelei o Israelu lea. Awa mai la o live vau fa pipi ile o live lelei. Wa vea ita ua ma la o live lelei. Aisea le mea lilo lea o Iesu Keriso fai mai tala Paulo.
lea waingu ese le mea lilo lea o Keriso Iesu. Amene. Ana leai le mea lilo lea, ana leai Keriso, tātou te le penei. E te lea lala maina, mātou te le tutu atu lumanei. Awa mafua ona tātou maua lea oli ma lea whamanu ianga. Whai mai e le tusi mo Ioane evangelia. Whai pasuma lua. A o lato uma o ena talia o ia ma whatuatua i lona suafa. Na ia avatua i lea manuia ia taua i latou o whanau a lea tua. Amene. O oe mau o le atalii ma le fina o le atua. O tātou o le whanau o le atua. Ina ua tātou maua le me lilo Keriso. Ina ua tātou talia Keriso. Ilo tātou ola. Ma ua tātou tautino ai. Ele lei leli. Tā pena loloto ni tae au. Sauni e talia le tino ma le toto Keriso. Tā me le au le pese. Ai maua fo le nei whamanantunga. Ke me whaatali ma le tātou talia whaatasi. Manelo tūla i mai. Sua tuia malmanuia. Elana tua le fanua o que te semane. Le fanua na futotoa le faola. Semea hafaingata o le mahai atu E mawhauwhau. Le angalelei o le atua i ai taua. O lona alofa. Lea wa manuia ai ma o wolai. Halleluiah. E manatua le whanua i ke te mane. E manatua le whanua o ke te se mane. le fanua na futotoa i le faola. Semea hafaingata o le mahai atu i tina. O le satauro o lotu mai i luna. Nona ona na tui i le alofa. Moe moa usoe ia taona. Te mamaea ia te oe o na tina. Tulania masau talia nei le fauna. Halleluiah. Whataile angalelei o le atua. Whataile alofa o le atua i a te oe ma. Mai upo le nepes. E mana tua pea le whanua o ke te mane. Le anga le whanua le na sasaa mai ai le ola o le atua i a te oe ma. Pea na whai mai le fionga le atua le nei tae au. O le mea lilo sanatia i au ngatangata matupulanga wa mawai. Lea ua whaalia i a taua. O le tangata ese a ua avea i taua ma whanau o le atua. Ona o le mea lilo lea o Iesu Keriso. Hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Moa usoe ia taona.
pesi. Mai mafau le le ipupu le pesi. Hallelujah. Lona lola natui natuma ile lofa. Lela bapona falata ngai le io Iesu. Oye tangole areto oye totofi fabiato lo tino na nei. O tofi o suyo to ye to faya le ne. Mea ma fama tunga ya tau ya soma to te ai ai o fa pe fo le ipu na wo na lato ai. O fa piato le ipu le nei. O le fenga nga fo le lo tot. O aso uma to te ai ai ma feinu le nei ipu. To te fai loa tuai le maliu le li. Se ia fio mai o ia. Iesu Keriso. E uma upo le ngana. E le mawhai o na tala ringa le matautia. Le sili ese o le taulanga na e tāpena. Mai whatino ina o na loa lofa ia e mato. E le mawhai e stangata. Na o he lava Iesu Keriso. Whawhetai lo o no saili sa tauro. Whawhetai lo o lofa moni ia e mato. Wai whaatino ai le nei taulanga e ala lo tino pa ia, ma lo toto pa ia. O la matutalia ma lo matou loto whaafetai ma le malia o matou loto. Awa o matou mawale ola, ono oi Iesu Keriso. Whaapa ia i lo tino, ma lo toto pa ia o la matutalia. I lo suafa Iesu. Amen. Talia ia ma le loto whaafetai. Tole so whaftai le atua le nei au. Ka toi usu maletani o le nei pese. E mawhawhau le atua. Halleluiah. O lona ola. Pena le nei au. O maletani mi tato te whaala malonga le upo le atua. Tala lo loto. Fatanga le tuenga lue nai ale na fioma pa ia la. Auina mai la na wau. Halleluiah. Sia ya wa au ile tua. Hallelujah. Thank you, Jesus. Paia. Sasa mema foi ata pa no mala wa. O oe mato fa mo boenga, o oe le fala mo nganga tati. Wanda o oe manui ai le nei tai au. La tu lai la wa na wa to tofi ma filfilin. Ya to mo to sualo fa o mo mo le lofio na mai. Ma pena ta tala mai la umu, ta tala foi mo mato loto. Yo mato la ngona, ya la fa umu la mato fa loto. Lo feta lai le tai au le nei lo mato atua. Famanuia, ma mato famanuia la o ngona la ala mai la u. Ai vi ia o Iesu Keriso. Na te sia tua au le tua. Nora vono lote sauni va ponga na upo. Leila va se pana suia I tatou. Se va na. Lo tatou wali. Alwenga banda le. Kanga paio lo tatou tua. Hallelujah. I can search through all eternity long and find there
Ngai te usu na peso stau tidonga. E lai se isi mo whaina suia I tātou. Se vanga nalo tātou atua. No one else can touch my heart like you do. I can search through all eternity long and find there is none like you. And I will praise your name. Lord, I'll praise your name. And I will lift you up forever. See us roll down. Lift up your hands. And I will Oh, I will praise. Sing one more and I will praise your name. and I will Tanga paia matu saune. Para ngorongo na upu leita yao. Macho momia na wo fio se e fio mai. Yo vai e fau e macho. Au ia chao la fai mo me fai nga ruenga fau pa ponga la pana. Taro foi le tua une fatanga se upo telefina ngano tau talangia. Tau lava upu le tua e whalo to tele ma wha marosi ai macho sa valinga Fale nganga. Amuria le tua le fa fonga na kale sia le nei tai au. Ya no mone mana le tua lo fina ngalo mo macho. Aga levo macho Fale nganga macho le awai le nei tai au. Fa mole si e pai atu au fa murianga ya te laua. Wa funi wala wina le tua o ia Samoan le nei sa. Le lie fa mole si e fau. Lo macho to ma foi fau ya pat. Se foi lo Fale macho le mafuta ilo wanga le leo no lo sofa Iesu. Amen ma amen. Fatalo fatagata nge o tafa mai fai malo fa malo si malita yao. So e whawhira iatu whatara whatu pai o tātou e Kalatia. Swafa manu malo o tātou li o Iesu Keriso. Whawhira e fōi se tase fōfō mai tātou maftanga le tai au, Lafaitele tua le vano tau o tātou tāpoi whatisi ai. Tāna whatu le uso i atu te fuga ma whatua i alina. Lafaitele mo le vano tātou whai. Tapoi ga vatasi tātou tua. Awhismat pati mo laua. Mai soi la tō fōfō mai tai au. Ia, tātou te leo mafuta mo tātou mātua whananganga o lo tua ngā ruenga o whanutanga Faitau. Peona ia I Samoa. Ia, o le talo e whaawauna o tātou mo le tausanga mo I laua. O tua le mafutanga e leo iei fōi tātou suitetai. O lo wape furanga ia tu diso tutu nge falainga mana tua ila o ia tu talo ole Fe'au mo tatou le nei tai au. Whawhitai ai le tua, i le nganga o le tua e whaasino ala mo tatou. Amen. Actually, ole mta upunga ufia tara noa i tai au le nei, ole whatua tua. 'Whatua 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 tua. '
Ale ai se whātua tua le fia mai le atua. Ia neu o whārongo mai o sasa atua i sunga ile. Whai whiau whaori ori. I le teime o taulanga. Amene. Ai o anga pōla wā ngei le waweao. Ngei le waweao o toi te i le waweao se i turovo. O toi saula ia lea toi ka penga. Ai sui fo ia lea tua le upu. Man kua hao kia lea ki whai aku ia au tau e kia lea ka sui au la unga i tai au. O si ke me sui runga le pokura. E sui la e mai le la unga le ia te au. O whaamarosi nge ia le sunga toi ina i le taulanga i le ale eso whatua tua. Mele ngō tana noma tāpena mai ai. Whapea woi wa o le uska i la ganga o le ni. A wala o la unga ngā sa whai. O whatua tua. O kufa kia o kou le tāua. Mele o whatua tua. Whaamarosi lo sunga toi ina le taulanga whapea. Mo le anga la whanau. Mo sui le nau. Amene. Ai la unga mai le tau le whamantunga. O le matuanga la unga. O wapela, whaftai ata mai le ai la. E se me whai le atua. Amene. O le matuanga la unga le ana. Tusi le la unga na whamaro si Iesu gai le. Whamantunga. Amene. O le Fe'etau mo tatou. Ia moni Iesu i o tatou o langa. Amene. Ia moni Iesu i totonu ia i tatou. Se whakai ka ilanga i whaasanga ka ngaka ngai o ka whamai vai ai. Ea. O mongi Iesu do wola. Wana e ula o ka whatuli. E tari ia i leo whaasanga le leile. Amene. Is Jesus really be real in our life? Is Jesus truly live within us? Amen. A tusi na ka tia lolo fulu renga sa no gele suko ve fa fonga vre pesa lo tal. O whasatoroina whaatasi ma umakeriso. O te reo toi ola, a o keriso lo ola i totonu i a te au. Amen. O le ola fo i o te ola i nei le tino. O te ola i lava i le whaatua i le alo le atua. O le na alofa mai i a te au. Ma fo ina mai o ia e ia moa. I've been crucified with Christ. Amen. And I no longer live, but Christ lives in me. Alenga sa ngo yele suga ni famantu. Fa fengenga tat famantu. Amen. Ia moni keriso. Ia moni le fio keriso. I totonu oe, totonu au. Amen. Is Jesus really lives within us? Amen. Upuia upo Paulo. Upuia upo Paulo le tangata. Sa ai tui le atua. O le tangata. Sa tele se vaenga o lona o langa. Amene. Sa fasa wai le atua. O tato mana mauma. We all understand about the life of Paul. He wasn't a good person. Tako loa il sawa ingo la Cristiano. Paulo was one of them. Akim ngalai ngol ka malo. Ile suia lo kai goa. Amen. Sui lo le ngo Paulo. Famelo marcala Paulo Tusi le. Amen. Mole ko yela. Ole solo nganga i loe o tou. Amen. What's to ivatasi? Molotato oli o Keriso Iesu. Amen. Au Iesu le. Leo ki kam Faitau watu. Le ola i totonu ia te. Amen. Tele o tatou te o mai le lotu. Tele o tatou e. Mai le utu spaia. Amen. Tatou o mai vole tatou vivi i le atua. Nothing wrong with that. Matter of fact, on menga tang fai tatou. Amen.
Arvesili. O mo Iesu lea ka ko ke vivi ai. Ngai to tongu ya choema. O mo Iesu lea ke masau mo ye o masau mo ye ma o kuspo ye lea sa ma lea sa. O risi tangata e fōringa mai e suira ko o Kalatia. Tamai. Anga o le rese mai o ke le sau io ke le whaarainga. Pe rese foi mai mai so le senga o roku i o le otou. Worship Center. A le anga o le sau i ko roko ke le maua le atua. Amene. Sui le Kalatia. Kasia le Iesu la iai. Amene. O mo Iesu ngai ke lotu ai. Amen. Ia mo Iesu I totonu o tatou o langa. Whawhenga koe loi mo Iesu I tono tatou o langa. Me mua. Ia suia oe. Ia suia au. Ia suia tatou. Jesus is real within us when we change. When change started to happen in our lives. Dua Korinito Fe'etau Papali'itele Peo. O le nei, a whai o ia ke riso setas, o le tangata fōwia, mawai o leo la tuai whauta, o mai leo la fōu. If anyone's in Christ, amen, that person is a new creation. The old has gone, I will fight for win alone. Amen. E loa e moni Iesu le tono I tatou inga ua sui o tatou tangata. E le sui o la wauroku. E le sui o le Kalatia ki alu e lotu ai. Nanga o le Iesu ale I ngai foi o. Amen. Ai ka kaunga whelu I tawinga o tatou tangata. Pamai kala Paulo ya. To not be alalanga le okele mai ia. To not be but be ia nga ka kwaru fasa pusuia ia ngai kai au. Amen. Ngana Paulo, ia felu tainga ka ko mafau. Aungi o ka ko winga vatasi male lalo langi. But be transformed. Sui o tatou tangata. Sui vafea. Change our attitude. Sui la wamio. Sui la wamio. Tatou tele Lord fal tanga tatou tele telia Iesu. Tatou tele fauru fale Iesu e no fatupu o tatou loto o tatou lava o tangata sa faia mea ale lalolangi. We used to live in the dark. And we used to do what Sakangi likes. Sui tatou amio. A vai sa e wha maualunga. Ua kalia Iesu. A mongi la le Iesu ngai lo roto ma lo roto. E le kakaunga kako koe wha maualunga. Amene. A whai o tātou sa whai matangata. Ska mai mea e whai aki hao e hika. Ska mai kāra i le loi. A e pā ira o te waka. Te mea ngai karia Iesu. Me Fale Iesu e vema rima wha aura wonga wa tupu iro tā mene. Wale kaulang kako koe pāpango fia kako wa. Wale kaunga I kango fie. Sui o kako amio, sui o kako winga. A whaisa. Malanga lor vei whiau me whai ele roku lo sui. Sui. Aru vai whiau a kire na koanga me lotu. Aisia.
Nanga mo Iesu ngai kongo loko. E kele o sau le loto e whawhiwhia tangata. E sau le loto ngai kia lofa i le atua. Sui o kako a mio, sui kako winga. No more wearing the fake mask. Le ise o langa whaforinga. Amen. Sau tangata e mongi Iesu le loto. E le ola whaforinga. Mea ngaka o le ola whakarapelo. Amen. Kria lo Iesu. Lo Iesu le kongo kako lo. Ngao Iesu a me mongi. Amen. Ke fiwa suas whaforinga ia Iesu. Anga whaforinga Iesu. E leise whaotanga e whaia mo ema. Sui kako kaukala. Sergila unga leo se mea fou. Awa mai ele atua leta au ke whamana tupea mo oe. Whamana tupea mo au. O tangata e mongi Iesu I tongo ia teia. E sui langa tautala. If Jesus is really lives within us. Amen. We need to change the way we talk. Change our speech. Kau kira ke kaukala mawalalo ele tangata. Kaukala ngal kaukala lalangi. O se vai. Vai free. Vai. Asa vali mangi vai kaukari o ka se kaungaka. Se vai. Na wako ngapo ikala fukupe ku ya mako. E mo Iesu ia te oe. Pe afa perko ka kaukala nga kaukala. Kaukala nga kemele ifa afio Iesu ka koroko. Aga o tatou talia lor whaatanga. We need to change our talk. Suiva fea ola. E sere maa ngai o kaukalinga. Kui wai atua. O kase au leon kaukalinga. Kai le leimi le honga ia ma. Ave kupe whakau e kaukalinga atua. Ufi wai atua. Change the way we talk. Ngai wharongo le whongo rea, wharongo le mga kore I renga whai mai, sole, se wa umo koe o wika. Koe ki kia kua kurunga iai. Tau kalanga kemina kalia Iesu o tatou. Kalia no Iesu, mo Iesu yo kako lo kosui kako kaukala. Ma ngai ai o le whina galo renga whaalia, paima la whai. Ma ngai ai o kilango la ngoina. Pawala le tu, ia o ki whapea. Ale suia le toinga talanoa I tatou ele mo Iesu I tono tatou tangata. Sui mea veka ko wha momua. Pa venga noi mo Iesu I tono tatou holang. Sui mea veka ko wha momua. We change our priorities. Amen. A whenga ko sa kupa ka fiku wha mole la usunga ai aru ka polo. Fale leongo ka ele la leongo fiku sa group. Ero va kwe kula ka polo. Ai fa mole vai eu fa momua. Amen. Vai eu fa momua. A whenga ko naida makasulua ai sauna ka pira o black super kasi. O le mea ngā vai a kwera afasu kasi wa ngakero maka kula o blacks ai fa momua le kako mafukanga kalo sulua. Amen. E ali iu mai foi le kurkingo. A vesa pesa fa momua le mangai o fa kau me tango tai ki fa fe ila fielo pari. Amen. Ala yo ki mer ka poki. Sui no fa momua. Ele ai se fili au lo amen. Ele ma ngai ka mai ki o se vai muri omi. Fa kumu mo ka poki. Fakua iloa wa sao mamongi Iesu lea tatongu ye tatou. Rafa pe sao kako fa momua. Momua Iesu o kako walanga. Amene. Afa pe o kamaiki. Ele feito te tolua.
Momo Iesu. Lua o matua. Amene. Ele o au friends. Po poko kele isi ka mai kio ave isi ka la ko wo fanga fala inga ka. An makua vale ai ave la ko makua fanga fala inga ka. Check your priorities. Fenga ave la fa momo. E ke fa momo fa kuanga mai lesi kangaka. Pe ke fa momo fa kuanga mai lo waka mama lo kinga. Fa fenga lo mo Iesu le kongo kako. Amen. Koe vai au fa momo fa kaka o kafa. Vai au fa momo, vai au fa momo. Fa ai. Vai au fa momo. Amen. E loe mo Iesu le tongi e tatou. Pe a whangau mai sa siolo whawhau ia te oi. Amen. A new love for God. A new love for your husband and wife. A new love for your children. A new love for your next door neighbors. A new love for your friends. O le ngā lofa. O le lofa whale atua. E mo bia le mo e Iesu tongo tatou volanga. Amen. A mo Iesu yo tatou volanga e manuia inga. A mo Iesu tono e tatou e manuia au lotu. Lan mera vivesi e fua. O lan mera fai fua kala e lesi kangaka le kala o sei e lesi kangaka. A o le maua sau sei se vai se mau whanoro. Lai wo ai seu kai tūtalai. Ale fa sau sei, o lo vai vai e ka kui o sei ro. O ke vai a fua kala o sei les kangaka. Lan mera la inga vesi pe fa pe mo Iesu. Amen. Menonga lua. Jesus is real. Amen. Mo Iesu le tatou pe akako usu si tai langa upu. Amen. Ioane super fafa pusu lima vambol. A Faitau te alofa mai a te i o tau tausi mai a polo inga. Mai Iesu langa uso. A Faitau te alofa mai a te au. Tausi au polo inga. Amen. If you love me, keep my commandments. For ila pe amoso of no kialo fale. For if I tell tau pusu tolo le Ioane, if I tell tau pusu fa Ioane, if I tell tau pusu lima tau pusu longo. Ilo ke sa kwa ile le fatwa Iesu le so o nga savali lore Iesu le amo sa taulo malu dunga mo Golgotha. A koi upuia. O ngisi ke yo vaenga o toita Iesu mo langa o so. Lana winga lo tala pali o nisi e vaenga o toe saunoanga apo ai. A Iesu langa o so. Jesus knew that his time was near. So it's about time for him to pour out his heart once again to his disciple. Awa ora tau fe marka la Iesu ma ia ko walo lofa ia te au. Io tau tausi iau polo inga. Ora polo inga i talero Iesu. Winga ngala o tala. Fo i fale. Fai tau ni tau pa suma tonu. Amata mai e lau fai tau. Tala noa ia Iesu inga. Se ia o mai lava ina fai mai Iesu ina ngau so. Ia e lofa atu ile isi o uso a tangata. Pe o ia te o lava. Amene. Ila. Lera ukai kawa fai Iesu. Mai Iesu. Mea umaianga o fai aku ia te o tau. Ia o tau sustai ma fai. Feo ye ngā mea le rikoti kongo tuspa ia le atua. E lora e fua mai Iesu o tatou o langa. Ina o tatou usi tai ma whaia mea lo Tusi el tuspa ia. For the benefit of ourselves. Mangui ai tatou.
Amene. Whamamafa Iesu. Polo inga na batu langa uso. Ni upu leo le lofa. Koe kawa whai e ngai Iesu. Le atoanga o le olanga. Amene. Lo winga moni o le olanga o le a lofa. The real essence of life is love. Ale se lofa ele se usta. Alanga usta I o wile lofa I lo roto. Amene. Ai fa fenga me kia lofa pe ele uska. E o lua me ngai lua. Me ngai la te fa yatu foi. Fa nau te vo once again. Amene. Fa longa mo uska I o to matua. Wa me mo fa ko matua uskai. Ko ulo poko moko. Obey your parents. O mea mai foku aku ko makua ya ko fai. O fai o menga ko ke mangui ai. A vese menga ke mafau ai, a vese menga ke poko ai. Time will come, our heavenly Father will reveal you. Le fakolo ka mamalo ki nga me ke mangui ai. E foi tatou. Le lofa le sa mala Iesu I. Koe fa mangaku foi tatou tae le nei. E Kalatia. Se ka kaunga e lofa I le si tangata. I le lofa faa le atua. Amene. O le lofa faa le atua o le lofa I le ingi taui. O le lofa faa le atua e. Ki sa saa umaku se mea ke mawhaia. Tatua le lofa I le atua. Ke mai sa saa umo kako wolanga I le atua. A whai kako kia le lofa I le atua. E ke kaunga kako ususta I mea uma e polo inga tatou e whai. Mea ngai lo ai. O lo hola, e mo I Iesu le kongo tatou loto. Mo I Iesu pea whapea, lengo Fe'etau ai. E mo I lo wolofa I lesi tangata. Whakalofa la lesi kangakala, le lau whakia kioi, vai, whale anganga upu. Ai whatalofa sika whai leia iai, o te lofa I a te oi. Fale anganga ukala. E fale kingo loa ukala. Kusape ki kilo ke leo so korua fai sao e o te lo fai e te oi. Kala ngoi e fale anganga. E mo Iesu e tatou. Pea kako wo e whainga ruenga so swangi le sangata. Amene. O anga whenga ngaka I singa ruenga le leisa e whaia mo le stangata. O anga whea. Amene. E si singa raku e kia mo biso swangi. A ki nganga ilo whenga so swangi ai. A we pepelo e maukala. Amene. Kero te mea kutangata e kia usue I e konga whapea ko ai o hao mo me I e konga lolangi. Pese ka ngaka e aruaku I a kia use mea raua o ngovo whaila o assessment mea rau mawawa pesona. Nge ia me le kaunga. Ai pole alawari e konga leila o kala le via le tue le wao. Pole I e konga e ke lei whea. Po ai e raku o ke le kuwa se mea. Amene. E le mawhainga o whaku se si. Maria le se me alai ai. O ka se ngapi pelo. O le lofa vale tua e ke le mai kau mea. O le lofa vale tua e ke le kau fiofi mea. Amene. Foi. Pa bebe pelo kala le tu. Amene. Ese menga ke fie meio le lafo kupe samo. Pera ka fa longa kwai kala uri le samo. So le on mo kwala wasa. Pa pera uri o kile ya leau. Ka fai mai ke le pelo mare ke e vakse kupe a. Ai la foa. Ke lo ero ke kongunga. E malai ala ko. Ai manguia. Ai amene. Na fa margus fa ia. E sinen manguia ka kala foa.
A ora la ki kalia le so mangui a kalia le ro kala pelo o ka fiolai. We aya ora e fa salanga. Ai ora va ia ka ko ai se ala moni Iesu ngai ro roto. Moni Iesu ngai a kioe. Le va ka kwa ngai ka ka i fu ka vale mai. Amele. Ai sira ka ka ku ngai ka ka so le ba finga kala e wo le o so ngai nga le ai le ma se kala po se senge ave mangai ka ona me nga le funga mle nga le e fa fu kala nga a wo le se ku pe ave malolo le o fe se kala a ke lo e pe ka fa valer ka ka nga ngola wala mra me le sa a we ke popole a bene e ka we le ku nga nga pa wala me fai ia e lofa e ka we le ku lo lofa e ke lo lofa ngong yo ngonga e ke lofa nga de ki sky e ke sky la pe mai Iesu ia ka ko ala lofa isi pe o tatou amene ole lofa la le fe yo ka ku ngonga va mole o tau worship center ele fe yo ka ku ngonga le fe mai shor ka ma ka ku ngonga e pe se mo wa amene amanga ese me va ku ai yo manga ya u ngonga nga fale ko ngwa pa fo yo ngonga ava ye ma fuang ka ko lofa le nga wo mang ve mai le tu e ka ko number 1 love God with all your heart your soul mind. Secondly, love your neighbors as you love yourself. In other words, we don't have options. So if Jesus is really truly living our lives, amen, it is a must for any Christian to love. Alofa. Amen. Halleluiah. Mangai e ole, Ioane lea, su tolu fai po tolu lima sei fai kau vava mulmul. O le mea lea, e loa ia tangata umalawa o uso o outou, te a fai o outou wherfan. Vai, o le wherfangi le ia wha upo e au i le upo leo le lofa. O le kemia ki a lofa i lesikanga mlesikanga. Amele, e lofa i ka kou so o Iesu. O le kemia ka kou ke ngofo le lei ai. Ma fuongo ka kou wherfangi, o ngau mongi le lofa, o leisi le kas. And I'm talking about le lofa wha le atua. Amen. E mo Iesu le konga ka kope a fua mai a te tatou fua le nganga. Kalatia 5:2 tolu vambole. Ale fua o le nganga. O le alofa, o le ori, o le file mou, le onosai, o le mata alofa, o le anglelei, o le whamaona, o le angamalu, o le amio mama, e le whatu la fonoina me whapena. Kalatia 5:2 tolu le tala no ele o fua le apuranga i eva makamu. Le kala ngoi fua le nganga. Amene. Fua le nganga. Femaya fua le nganga. But the fruit of the Spirit is love. Le voka kaukala i le love. Ai mua mai ruma le rofa. Se vai kakanga o kafa se se kafa ai ko ai o makape o kakiro ko i le rofa pe. Lai pungo le si le si lo winga o makwa. Lai pungo le si lan. Fa mai a lofa orioli. Le si le me esa fenga tanga mo el tangata. O le orioli. Amene. Le ai no se cupe, le ai so orioli. Amene. Kukupulo va fikauli, le ai so orioli. Fakingaro le skanga ya kioe, le ai so orioli. O kilo kanga pele con la inga, le ai so orioli. Ale fuole le nganga fa mai kaunga mo tanga tauma. Amene. Va ai fa le nganga in every circumstances o ke mga ya kio va ai fa le nganga. Va me kupu mo le langa. O challenges lu itau le langa. Awe ke kilo ye fa le kingo. Ai va ai fa le nganga. Ta moment ke kilo fa le kingo. All power me ya all frustrated.
angry, disappointed. Ai vai e whareanga o ngala e mau waile ori le loto. Pe kupe, pe le kupe, e ori alo loto. Amene. Pe whaki ngā mai le sikanga kai ke oe, ai tino e whareanga e ori alo loto. Amene. Le mawhai sa ngā menga vese le ori. Pe maliu sa ngā tai pele tono le ainga. E ui e whangongoa. Ai le kakau o ngā o waku whangongoa le ori kongolo loto. Mai whareanga. O le oki e lo se mereanga. Whangongoa o moku ai ke ori o ngā wā. Walu le tangata whatasi mo lo ngā tua. E ke ori wa ave ko kasi e ko fia. Amene. Ori. The joy of the Lord is our strength. Ori le tua ka ko marosi nga. Whaida kanga o ka whakiunga kanga i whapero lima. Pingi whapero lima i. Wantila. Wala. Ai wala. Pai maka i ka mo mai are i runga le. Pore lima i, you know. Wala. Ori la ia. Fua nganga. E loa e mo Iesu ngai lo roto. Pe a fua mai e teo e ori. Ke lo lale ori. E fua mai lo maka smile. E rei loa waka se le skome. Ai alanga i loa le skome. We wha uu. A waki wha uu lo fisiri lo kaka e. Nā furu meu wha uu e fōringa lo anti. Ie lo le skome ai. Ai smile out. Ke loa le ori ale tua. E ori ale kua. Amene. Ki nganga pe ko pe ki sigi lo misi ba e kwa le ai o misi ba e fore fura o ida lo e fore lo fa fo o well. Misi ba e fiu ale ala sa e fo o well. E ki cho ya lo. Amene. File mu. Fura nganga isen manga yo ngamia. File mu. E o ruan mele o li ma file mu. E vivesi solo mai be ali ori ngaro loko. E maua yalo file mu. File mu. Amene. Kireo so vale. Ele kei wali skanga kai. E fai mai lo se si kalang fai le si male si mai le oso lunga. Pe kei wo ngani. Aiele ori ma file mu lo kele kei. Kele kei kala kaka. Amene. Pal menga le kei o so le kei kura fanga be mei. Wanga e ke ia le si me so ra mo fanga bebe. Chiu. Halleluiah. Loto alofa. Anga maru. Ambio pulea. Loto alofa. Amene. Pa venga i loe mo Iesu le konga kakoro. E fua mai ai tatou. Fua ole anganga. I matching la pa whapea. Fua le anganga le mo umai atua. Sau i atoria. Sau i aturia. Pa i asila. Aru waku i o. Sau i atina. Ka whainongo o ia samu se lafi. Ere whainongo visilia. Lau sista o lafi. Se lafi. Sau i. A fua umore anganga le moa kako. Pa i orkule mangu i atu i a whelolo. Mai orkule mangu le o ia grace. Woi ka whewhe. Ola la mera kupura kako oro. We will continue to live in harmony. We will continue to come together in one heart, one soul, one spirit. We continue to lift up our hands, ma worship ile atua. Amen. Abaila imagine ma malu le atua ko kongo kako kapo inga. Aisha. Babale. Everything is okay. Transparent love ailes tangata. Amen. Transparent. Wa me ko sa kupu nge vai ka. Wa me ko sa kupu nge vai ka. Amen. Me muri. E loe mo Iesu ngai lo loto. Ngai lo wolanga. Ma foi la tovia.
if we continue to remain in Him. Amen. Kana sulimam tau pelima. Wa une o le vine, o la o tau, o le tu mau ia tau, ma o ia teia, o ia lava e fua tele mai, a wai le mawhai o tau na whai, se me tas pea ule iai. We cannot live relying on our own strength. Ele mawhainga kako wola, whalangolang o lo tatou lava malosi. We cannot live relying in our own knowledge or por a lava kua inga malamalama ya kako. No. Whamai kala lea amene. O lea tua lea. Ele mo mia le kako mo motu e se mai mo i kako. E loa o lo soifua Iesu i lo wola. Ma lo wola. Inga wa pipi pe tātou i lea tua. O lea tua. E nga ke whawhanga mai tātou whale anganga. Kako ke malolosi ai. Kako ke tutupu ai whale anganga. E alenga kako alofa i le sangata. Whamangalo a se. Whamangalo. Aisea. Nanga fui. We are abiding in the source. What is the source? Le tua. God never allows us, or God never encourages us to kawi masui le skaka. Aka run out lo ka kele vai. Le mafai, le ki correcti le tua. E fa marosi mai pele tua ya tatou. E alai o fua mai fua le nganga ia ka koe loa ai o lo mo Iesu le ola i tutongi a te tatou. Whawhiwhenga, fia maisi tangata i whautanga. Whawhiwhenga. Alanga fia maisi i whautanga o ngā. O oe maa. E leo vai tangata i lea tua. A le Faitau me tangata o tatou winga, mionga o tatou tala ma mei e whai. E le fia whalongo la tangata ka ko launga, e le fia whalongo ka ko kala e whai atu. A le fia vai tangata. Pe fua mai tatou tala i e ka ko walanga was whaiso. Le fia vai tangata. Pero oil ki ngā o ngā e ana lau ko rua i kongoro waiga. Whiwa i e tangata. Whiwa i tangata pe mo i oes ngā ka whamaongi. A se wanga ngai mo i e sui kongo tatou loto. O ngā fua mele o tatou o langa o tatou o tangata whamaoni. Mena ngā leifi ki kilo i ngaka. People are reading us. Sidi au ia teo, sidi au ia teo. O sui ea o karunga o taria whaatanga. Amen. Has my life changed since I believe and receive Jesus as my personal Savior? O sui ea o olang. Sidi au ia teo, wa o susta ia ile tua, ma tausi ana polo inga. Sili oe, sili au. O wolofa e isi tangata. I le lofa fa le tua, fa peo na wolofa. O a ulava ia te au, amene. It's the fruit of the Spirit growing in us. Sili oe ia te oe, sili au ia te. Is Jesus really living in me, or I just simply know Jesus? Knowing Jesus is not enough. Amen. Ora kako lo Iesu ele lava lea. Ora kako ora inga Iesu. Ora kako ora inga Iesu. Inga wa mongi Iesu I kongo tatou tangata. Unless se mo Iesu o tatou loto ele mawhainga sui tatou. E kua maua ka kou me rua mar kolu mar wha.
E le mawhaiga sui ka ko whaikala pe a whapele mo Iesu. E le mawhaiga sui ka ko au ngatata. E tau tua le atua pe a le mo Iesu i ko kongo ka ko roko. Fe'au ngā mo tatou, o tau. Whamangaku ngā mo oe ma o tai au le nei. E ka kau ngā mo Iesu i o tatou o langa. Ke loi. Alai anga vevesi au roku mai se mau mea. E le mo Iesu i kongo kako ngaka. But the moment I sa o Iesu. The moment I mong Iesu i kongo i ki kako. Man. Kako ke ola se kalesia manuia. Kako se ola, kako ke ola se kalesia fia. E le whaia fue lisi kala maka ki waka o lisi ngai ngauru vai. Ne ai. Kai nganga sau lisi salu va pere sope pe sau lisi seru va pere sope. E le whaia fue lisi kala. Amene. Pe papango valonguku pe afa valonguku. Asao Iesu ngai kongolo loko. You don't waste your time. You kala ngoi fue lisi ngaka. Focus your eyes on Jesus. Amen. Aka apiris. Amen. Ya dilengi vali la ungu kwaliri kilelo la plamira aka apiris. Amen. Fe'au ngā mo tatou. Ia fua mai Iesu le kako ke olai, le tatou te tau te talai. Iesu le kako ke mori mau ai. Iesu le kau fa so ai aso le vai aso e fai e kako ngā mea ministry team. Ia fua mai. Iesu le kako e kako ai kako ke mai ngā mea worship team. Mafkanga ki ngā ka ma a onga sa au tolevou. Ia fua, ia mongi. Mongi. Ia mongi ai tatou. Amene. O ngai mera fai pese. Lunga ngini le tai au. Kasi al te talo e fie fai mo oi. A Iesu vaenga le launga i kei loa. O oe ale asa pai a koe le upore atua. Amen. Le la kare pese. Sau fese talo mo oi. Sau fese talo mo oi. Mo mia le mo i o tatou tangata i lumo le atua. Tatou tuturai me vo le tai au. It's about time for us to stop pretending that there is a Jesus living within us, knowing that ele mo, ele sao. Mo ilo Iesu tatou loto fa sao loko kako. Amen. E reko se tia tatou. Na vangole mo o le tai au. Na se vai ngolo o langa fale nga. O fe'au o tai au le fe'au mo tatou. O fe'au fa malosi. Fa lo totele mo tatou. O surpresa au. Only reason I live. Oh, but you never know more. I fight tele Iesu e mali ma Paulo I lo volang. Lo va no le nei. Jesus, the only reason I live. I went to march sa we face talo mo. Ele umila va no tu nat. Fai voi tenu ngana fai pese fia fai se talo mo e. Tu la mai ka sa ulalo e talo le. Ai nga te tai mo e le tai au. Jesus the only reason I live. There's nothing. It only leaves you empty.
to the manoa mo oe. I want to misi the manoa. Pai se talo mo le re tai au. There's nothing in this world worth living for. It only leaves you empty and longing for more. Jesus, the only reason I live. Te usutasi le tali. There's nothing. Te paulo la manoa mo oe. There's nothing in this world worth living for. It only leaves you empty and longing for more. Jesus, the only reason I live. Oh, what a reason. Au e tula mai pe tuaina. Au ga lua to o na le tua e fai talo mo na ua. Na e mo ini o mata. Ke fai foi se talo mo tatou. Halleluia lo matou o tua. Na o la o fio la lo matou o tua. E te mana malama yo matou tangata te totas. Na o la o fio la lo matou o tua. E te sila fia le leo mātou tangata. Au lea foi lau fina ngalo mo I mātou. Ina ia moni oi o mātou olanga. Fua mai lau a fia o mātou ola. O a mea ia mau e mātou manuia. E le ngata I le lalolangi. Au le langi lungama le ola e whavavau. Mātou te talo le atua le nei tau whawhatai mola upu. Whamanatu e mātou, whamalosi mai a te mātou. Ale moni oi o mātou tangata. Whia ngai pēr mātou ma whawhitau leo leola. Ai a moni lau a fio. O alu I tau e whia ngai mai mātou. E tu mau pēr le oli ma lau whire mui o mātou tangata. Talo e whamanui e lau e Kalatia. Ngā luru e foi au o auna le tue te talo mo o auna le nei tai au. Si ti atu umai la tau rumo la ua fio. Le rielo mātou wa tua. Papa ifo papa iane. Papa iatu awa awa lofa nganga pa ia. Fasau loto I mātou. Fatu mawina lo mātou ala lofa I la ua fio. Ia moni la ua fio I o mātou wola yaso piso. Famanuia le atua. Famanuia I la ua. Wa ngai mai luma le atua le nei tai au whamanuera we Kalatia atoa. Si peo mātou lima I la ua fio le atua. Mātou te tau pea lo whamaoni tama. Mātou te tau pea lo alofa. Mātou te tau pea lo siri ese. O lo matau tia lo mātou atua. E le aisi tasi e tusa ma la ua fio. Hallelujah Lord, hallelujah Jesus. Hallelujah, Father. Si atu au le tua le nei auri. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. O ye mamalu le tua te tonu Fale le nei. Au e te tutu. Fai atu sautala I le tua. Glory. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. Saudi le te fa fo I lo vi inga I le tua. Oh
sa taura kapati le tua. Pati atu ya teia. Tu mai la o fio lo vi inga le tua ma tau tama. Le tua le alo ma le tua le nganga paia. Nei o i le whawawau e whawawau lava. Ala langa le whanau o le tua. Amen.